Deputadu Luís Roberto hateten, Institutu Estadu balun rekruta funsionáriu foun liu kapasidade servisu nian. Iha fulan Maiu tinan ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, Governu deside hodi suspende temporária ba rekrutamentu funsionáriu públiku foun, hafoin halo análize ba pontu situasaun prosesu reforsa jestaun rekursu umanu iha administrasaun públika, ne'ebé aprezenta husi Prezidente Komisaun Funsaun Públika. Deputadu husi bankada KHUNTO, Luís Roberto hateten, Institutu Estadu balun la halo tuir desizaun ne'e, no kontinua halo rekrutamentu ba funsionáriu foun ho maneira nomeasaun polítika, la'ós konkursu públiku, aat liu rekruta funsionáriu liu tiha kapasidade servisu nian. Ita bele dehan katak dehan bazeia ba iha hanesan nomeasaun polítika de'it, planu polítika de'it, hodi bolu ita-nia rekursu timoroan sira, tantu funsionáriu ka ba iha ne'ebá servisu, de vez em quando bolu malu ba iha ne'ebá, maibé de vez em quando la tuir kapasidade servisu ne'ebé mak iha ministériu refere. De vez em quando ita bolu ita-nia rekursu sira-ne'e ba servisu iha ne'ebá, nia volume aas liu tiha fila fali kapasidade servisu. Iha ministériu barak mak de vez em quando ami bá haree ne'e, hanesan fatin tuur de'it mós la iha. Kadeira tuur de'it mós de vez em quando hadau malu. Ida ba hariis fatin, ida tuur la sai ona. Entaun sira seluk ne'e mai tuur iha liur ne'ebá, fuma, depois konversa, to'o oras fila fali ba uma. Simu osan de'it. Ita rekruta ema, wainhira kuandu kapasidade servisu be iha instituisaun, iha ministériu ida-ne'e, nia presiza duni ema atu halo rekrutamentu. Labele bolu de'it husi oin ka husi kotuk atu tama de'it servisu, depois fatin servisu mós la iha, i saida mak nia atu halo mós nia la hatene, inskrisaun servisu saida mak atu entrega ba ne'e mós nia la hatene nia pozisaun. Entaun, fulan-fulan mós simu osan loos tiha de'it. Reprezentante povu ne'e afirma presiza hamenus funsionáriu sira iha instituisaun Estadu sira ne'ebé mak barak liu, tanba sei fó prejuízu ba orsamentu Estadu. Ida-ne'e mak ita bele dehan katak dehan, ita tenke halo redusaun ba ida-ne'e. Ita halo rekrutamentu ba funsionáriu sira atu serví ba instituisaun ida, ita haree ba volume de servisu. Kapasidade servisu ministériu ne'e presiza duni ka lae. Se la presiza, labele politikamente ita bolu mai de'it. Tanba osan ne'e la'ós be partidu ne'e mak husi selu sira. Osan ne'e baze orsamentu ida de'it. Mak fundus minerais ne'e de'it. Se, por ezemplu, hanesan ministériu ida ka, ou diretór jerál ida bolu ninia ema nia rasik mak selu ne'e bele. Hanesan nia bolu fila ona selu rasik ne'e bele. Maibé kuandu hotu-hotu halai ba baze orsamentu jerál do Estadu, maka ita presiza halo redusaun. Rekrutamentu tenke liuhusi lei funsaun públiku. Kooperasaun ho lei funsaun públiku para rekrutamentu, katak presiza ema na'in hira karik, husi ministériu rasik, kuandu bazeia ba kapasidade volume servisu ne'e mak aumenta iha ne'ebá. Tuir dadus atualizasaun iha baze SIGAP, Komisaun Funsaun Públika, funsionáriu permanente inklui ajente administrasaun públika ativu hamutuk kuaze rihun 40, kompostu husi feto rihun 14 liu, no mane rihun 25 liu. Ekipa kobertura, GMN.